Гьанже доб доре хадур, досда хадур ине кӀолел чи рукӀичӀелъулха, ЯгӀсубиясда хадур, туснахъалде арав чиясда росулъ ругел чагӀаца абулеб букӀана, мун гьесда хадур жанив витӀизе бокьунищ ине вугел абун. Гьесда хадур ине кӀолев чи вукӀана Бакълъухъ кӀудиявги, МухӀаммадариф устарги, ГӀасаса Хъвачил МухӀаммадил абулев чиги, дов ЯгӀсубиясул чӀуялъул вац, гьеб дов вукӀарав цо Къурбанил, эмен кколаго, цо Загъал Къурбанил абун цо дускаладал вукӀарав, гьав Мирзалги жуги гьазул дедушка. Гъовгиха. Гьединго Датунасул ГӀумарил ХӀумаги, гъосда хадур ине кӀолел рукӀарал чагӀиха. Гьаниги рес гьечӀогиги букӀун батила цо-цоял инчӀо чӀарал. Ну, унел чагӀи гьел рукӀунароха. Гьанже доб цо нухалъ босулеб жоги дозде щибха букӀин, туснахъал ракъун ругелъул доха. Ракъун ругеб мехалъ дозде босулеб жо квен, чед букӀун боха. Бакълъухъ гьес бицунлагӀан дида, гьей инсу бицунуан дунги вугоалда. Жо цо нухалъ анила дой чедги босун, чӀанила доб приёмалдаги вачӀун къватӀигин хужал, мурзада рарал хужал. Чедги кьунила гъосухъе, гъоса къватӀиги босун вачӀанила гъов, мешок нахъего босун вачӀанила гъоса, абунила, МухӀаммад, метерги вачӀа. Чедги босун абунила. Метерги вачӀайила. Вагь, метер кин вачӀунеб, хӀалица щвараб чедги, щвезего щолареб. Метер киндай вачӀунел абун, хаслихълъиялъул сордо. Дербенталда цо тӀокъотӀар эхетун рогьанила. Дой босизе чед киса жинца балагьулел. Гьанже цо рогьизехъинги бугилан, цо бакӀалса эхеде иплъун инаго, цо канлъи бихьанила, цо цокольныйгӀан этажалда балагьанила, чед бичулеб тукен бугила. Ва жанив иплъун абунила, чед кьолищила, кьел абун маха, кигӀан кьел абунила гъолъ. Ва гьаб босанагӀан кьолеб бихьулилан, кодоб букӀар щиб жолда босун боче. Щибниги кодоб течӀо. Гъоб цебеса МухӀаммад устарги гъоги чанго нухалъ араб мехалъ, талонги балагьун, кӀевго очередалда ичӀун, талоналъухъ чедги босулъел гьав дуре ун рукӀара. Ав талоналъухъ гуну щоларе гъоб чедги, хӀалица талонги ралагьулел, талоналъухъ гуну щоларе чедги, гьаб къвалъ гьаба босанагӀан кьолеб бихьулилан, цо гъурущги течӀо. Чедги босун бугебщинаб жо чедги босун чӀун вуго, чӀанила гьемаха, гъоб сордоги бигьалъанила жинди, гьанже гъоб рогьаликаги бан, цо каки чурун, цо бакъ рогьаликаги бан чӀанила микьго тӀубазегӀан передача кьезе. Цо сагӀатила, цо секунд минутлъул вукӀанила, минут сагӀатлъул вукӀанила, цо сагӀат суткалан кколел вукӀанила, гъоб дос тӀадкъараб иш тӀубан бугелъул разилъиялъ, гъоб микьгоялда гъосухъе гъоб кьезе гьагъаб заман цӀа халалъанила жинди. Микьгоялда щванила дой гъосухъе гъоб передача кьунила, дой жаниги ун, гъоб досухъе добги кьун, доб мешокги чӀехьун, васухъе мешок кьолеб мехалъ саму гьанижани. МухӀаммад, жинде гӀоло гуро, гьанижани гьаб гӀалам ракъуца холеб бугин аммос. Гьаб гӀалам ракъуца холеб бугин, азе гӀоло абулеб жо букӀанин, жинде гӀоло абураб жо гурил абулин гъос гьеб. Амма гъвасан жо гьадин унеб меха, цоанна перс тӀагъур гьадинаб цо тӀагъур букӀанила, гъоб тӀагъурги хьвагӀула жалги ратӀалъалина. Гъобги жидер ахирисеб данчӀвай букӀанила. Жидер тӀокӀа жалги данделъичӀила. Уласа хадур заманго ине гъоб. Гъорохъанчи чӀаго чи вукӀиналъ. Всё равно гъважани бугеб гъоб бидуриххелги щунлъул гъол холел рукӀара. Гъоб ургъунго гьабулеб букӀана гъоз гъоб ракъизарун, гьанже жирни квен кьун, Узасан пайда гьечӀелъул гъол чагӀи тӀайнариз къванавуна хадусахъал ругел чагӀи. Ракъизарун, гьанже жирни квен кьун, басрияб жирни квен кьун, гьанже ракъун гӀемер кванараб мехалъ би биххун, бидуриххалица гьаб жо холера, чума цоцаде бахун гьадин хола-хола иргалъ хун лъугӀинарулел ругеб мехалъ. Гъобги кигӀан гӀолохъан вуаниги, жанивги чияс асдеги бахачӀо гъоб хутӀилищ гьаваб унтиги, киназда бахун вижо. Гъолъ кумоха суги. Аллагьас гьезул баракат чвайгьа.